improvement nango, onek improvement nango. Tini jodi chini Bubagra Bir Bikram kwthang tongkhai, bo oborokno nugwi khub emotional wngkhamu. Kwtal Tripura swnamnai Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur tongmungno tabuk kwthang tongkhe Tiprasa rwng swrwngnairokni tong boyar nukhe belai kha khamjak khamun tei rwng nokni hamkrai wngkhamun. Obo haino kok saka Bubagrani achaima salo Koromsorani MLA eba hasteni khachukjak sikla MLA Paul Dangsu. 19 August salmaribo Bubagrani achaima salo Residential Special Training Center o thangwi rwng swrwngnairokno bijap bagwi kha borom gwnang MLA Paul Dangsu. Aswk koktwma thumnai bwskango rwng nokni mangpilirokno nugwi kha khamjakha. Boys hostel, o bo same drop out no chini bwrwi rokni hostel hai. Actually, chwng onek kha khamjaknai kok, borokni je condition, borokni je fooding, borokni je living, khub improvement nango, onek improvement nango. Tini jodi chini Bubagra Bir Bikram kwthang tongkhai, bo oborokno nugwi khub emotional wngkhamu. Bo oborokno daktino swnamnani ba improvement khainani chaitok khamu bo tini kwthang tongkhai. Am bagwino chwngbo pal miliwi chaitogwi tongo je obono bahai khe improve khainai. As a government or as a public, as a citizen of India, chini bo kaisa daitto tongo. Chini chwrairok, chini bwsarok jate kaham kwrwng khe, kaham environment o tongwi, kaham tongthai chathai o tongwi, borok bo bwskangni boni future decision nai manthung. Aboni bagwi chwng tini visit khai manai.